Президентлэн спорт шудонъёсаз Владимир Дьяконов нырысьсэ уг пыриськы. Та ӵошатсконъёс солы бадӟым спортэ сюрес усьтӥзы. Якшур-Бӧдьяысь пияшез синйылтӥзы но элькунлэн сборнояз басьтӥзы. Первый год тренировался, да, халявил, потом думал, потом тренировался уже, потом резко попал в сборную Удмуртии, на президентских выступил хорошо. Шудонъёсы сюрон понна егитъёс сӥзь пыр ортчо. Ёросъёсын но каръёсын пичи шудонъёс радъясько. Озьы татчы тужгес но кужмоосыз сюро. Туэ спорт ужрад 13-тӥзэ ортче. Со 300-лэсь ятыр егит спортсменъёсты люказ. Вераны кулэ, та выллем ӵошатсконъёс Россиын Удмуртиен сяна уг ортчо. Соин но дорамы будо выль эгжанинъёс, Япаровъёс, Уткинъёс, пусъё тренеръёс. Та кулэ соревнованиос. Пиналъёслы, школьникъёслы туж бадӟым соревнованиос. И али татын выступать каро члены сборной республики шуиськом, результатъёсыз но туж умоесь. Шаерысь вуоно спорт элита Дэбесын вожвылъяськиз. Татын вожъяськымон спорт огъет кылдытэмын. 2012-тӥ арын Дэбесын гурт шудонъёс ортчизы, солы луыса ик бадӟым лэсьтӥськон но радъямын вал. Нош куасэн бызьылон трасса, гурезе тубон но васькон сюресъёс Европа стандартъёслы тупало. Ӵапак солы тужгес но синмаськизы Пермьысь вуэм егит спортсменъёс. Соослы таӵе луонлыкъёс кылдытэмын ӧвӧл. Вожвылъяськонъёс куинь нунал ӵоже кыстӥськизы. Йылпумъянъёсъя зарни басьтӥзы Можгаысь егитъёс, Уваысь дышетскисьёс азвесь медальёсын бертӥзы. Нош бронза Кезысь пиналъёс кие вуиз. Нош ганяк шокчыны вазь на. Инвожолэн пумаз соос ваньзы люкаськозы Пичи Пургае элькун спорт фестивале. Лена Слесарева, Руслан Нуриахмедов, «Мынам Удмуртие» телеканал.